Ari ambuye naira naine naira naine tapumulire kuno mwana we tapumulire kuno iweyo tsamira muru mwana we mwana iwe tikulandireni pa programu yathu so tsiku la lero. Ndipo programu yathu ya tsiku la lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36 ku Lilongwe. Komanso ndilinso ndi m'bale wanga pano ine ndine Namanika Malunje mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe mudzi mwa Nsanduliza. Tiyamikire m'bale wathu ka Malunje pokhala nafenso pa tsiku la lero kuti makamaka titokhalanso ndi nthawi yofuna kuonapo paphunziro lina limene anthu olandira mafunso ambiri akhala kufunsa kuti kodi Bible limati chani pazokhudza izi zimenepo. Ndeno chinthu chofunikira ndithu kuti tikhale ndi nthawi imeneyi tithe kuona kuti kodi Bible limanena kuti chani. Monga mwa nthawi zonse limanena ndithu kuwauza anthu omvera kuti ngati angafune pakhale phunziro limene lingafune kuti lidzathandizane adzilidziwitsa ndithu. Pa mapeto timapereka nambala imene mukhoza kugwiritsa ntchito kufunsa funso malingana na program imene kapena program ina, komanso mwina pali program kapena phunziro imene mungakonde kuti lidzathe kudzathandizana pa program yathu ino. Maphunziro amenewa timanena ndithunso kuti amapezeka pa tsamba lathu la pa YouTube, mukhoza kulipeza, komanso mukhoza kupanga download application yathu pa website yathu. mukhoza kuyang'ana Lilongwe School of Biblical Studies kapena kuyang'ana www.lsobs.com. mudzatopeza application imeneyi imene pamakhala maphunziro ambiri osiyanasiyana amene akhoza kukuthandizani. M'bale wanga ka Malunje, todziwa kuti tili mu dziko limene pali zinthu zambiri zimene zili zosangalatsa. Ndipo pali zina ukamawuza anthu kuti ngakhale zokusangalatsani koma ndi zolakwika anthu samvetsetsayi. Komanso pali zina zimene ina ukawafotokozera amamvetsetsa kuti sitimadziwa ngakhale zimatisangalatsa. Chifukwa cha chimenecho nthawi zina mwinanso anthu amatopeza mpingo wina kunena mpingo usi wabwino chifukwa choti mwina amene zinthu zene zimachitikira sizasangalatsa. Ena amanena kuti mpingo wabwino chifukwa choti mwina ikafika nthawi yoti tivine kumakhala ndi nyimbo zachibwana madansi oti koma Mulungu ndi anthu amusangalalira. China chimenenso chimabweretsa mafunso ena ndi chokhudza kwaya. Chimene ndinaona kuti poona kuti patalandira mafunso ambiri tinaona chinthu chofunika kuti tiphunzire paphunziro limeneli lokhudza kwaya. Kuti kodi Bible limati kwaya ndi chani kwenikweni, kapena tingafotokoza kuti Bible limafotokoza kuti kwaya ndi chani. Mwina tiyambe kufunsani posafuna kukupatsani malire kuti Bible limati chani, koma mwina kufunsani kuti kodi mawu oti kwaya amafuna kutanthauza kuti chani. Zikomo kwambiri. Tikamakamba zokhudza kwaya ndi kuyimba kumene kumakhalapo makamaka pakagulu ka anthu ochepa. Kuyimba kumeneku kumakhala kosiyanitsidwa ndi kuyimba kumene kumakhalako pamene mpingo uyimba nyimbo kuyimbira onse pamodzi. Pa mpingo pamene amakwanitsa kugwiritsa ntchito mayimbidwe ya kwaya pamakhalanso nyimbo imene imayimbidwa ku mpingo wonse pamodzi. Nyimbo imene imayimbidwa ku mpingo wonse aluyimbira pamodzi umene sindiye kwaya. Koma tikamati kwaya ndi kuyimba kwa kagulu kochepa ka anthu kamene kamadzipatula ku gulu lonse la mpingo kuyimba paokha. Mwachitsanzo pa mpingo pamene pamachitika machitidwe a kwaya ndiye kuti pamakhala nthawi zina azimayi angapo paokha amayimba modzipatula ku mpingo kuyimba paokha. Nthawi zina akayimba iwo nkumaliza akakhala mwina pasi pakayimiranso azibambo ena paokha ayimbanso nyimbo posiya mpingo wonse ulumverera. Nthawi zina pamachitika kuti mwina anyamata ndi atsikana aphatikizana koma adzipatula ku mpingo uja ndiyimba paokha. Kuyimba kwa njira yotere ndi kumene kumadziwika kuti kwaya. Posiyanitsa ndi nyimbo imene imayimbidwa
ikafika kuti mpingo wonse kuyimbira pamodzi. Yeah. Choncho kuimba kwa magawano kumene kumachitika pa mpingo kumene kumagwiritsidwa kuti ili ndi gulu la kwaya wakuti, ili ndi gulu la kwaya wakuti. Koma pakakhala kuti pali nyimbo imodzi imene mpingo wonse uyimbira pamodzi, imene jasitchedwa kuti kwaya. Ndiye pali kusiyana pakati pa kuimba nyimbo koyimbira mpingo wonse pamodzi ndi kuimba kwa magulu osiyanasiyana. Choncho mukafunsa kuti kwaya ndi chani, ndi kuimba kwa kagulu kochepa kamene kamadzipatula kumpingo wonse, imene ndi amatchedwa kuti kwaya. Ntazambiriso pofuna onjezera tikamangamba za kwaya ndi kuti amaonetsetsa kuti mukhale anthu osiyana mawu awiri. Ngati muli anthu a base akhalepo kayenda awiri utenge amene afunira aka voice kenaso choncho timauta ntherimo kuphatikiza cholinga chano zidzimveka amene afunira kuti zikhalire. Iyayi mwatipatsa ndithu chithunzi chabwino chimene tikakamba za kwaya kuti kodi kwaya ndi chani kamene amatanthauza chani. Pamene tikufuna kumvetsetsa bwino baibulo, pamene mwatiuza kuti kwaya ndi chani, naonanso chinthu chofuna kuti mutithandizireponso kuti kodi tikamaliona baibulo lathu, Mulungu anayankhula bwanji zokhudza kuti ifeyo tikhoza kumamuyimbira, tidzimuyimbira motani. Mulungu anatiyankhula kuti timuyimbire motani, chifukwa pamene mafotokoza za kwaya mafuna osiyanitsa ndi kuimba kwa mpingo wonse. Ndero khanga mwatipatsa tsopano mitondo iwiri ya kuimba, pali kwaya komanso pali kuimba kwa mpingo wonse. Koma kuti Mulungu anatipatsa wayankhula bwanji zokhudza kumuyimbira iyeyo, timuyimbire motani? Zikomo kwambiri. Buku lathu lopatulika baibulo ndilo mawu a Mulungu. Buku limeneli baibulo lili ndi mapangano awiri akuluakulu, tikukamba za chipangano chakale komanso tikukamba za chipangano chatsopano. Choncho tikaliphunzira ndi kuliyang'ana mosamalitsa baibulo lathu, tikapita ku chipangano chakale ndi kumene mwapo ndi apo kumaonetsapo zitsanzo za mayimbidwe amakwaya amene tingafanizire kuti lero tikukamba za kwaya. Koma tikabwera mu chipangano chathu chatsopano chimene ife tilimo, tilibe ku chitsanzo chochokera mu ulamuliro wa Mulungu kuti mayimbidwe athu akuzikhala amenewa. Ndiye kuti zitsanzo zimene zimapezeka mu chipangano chatsopano chimene ife lero tilimo ndi chakuyimba kwa mpingo pa tonse pamodzi. Pamene mu chipangano chakale tikamakamba za machitsanzo ena akhoza kunena kuti atangowoloka nyanja ija ana Israeli adayimbapo nyimbo. Koma pamene anayimba nyimbo nthawi zina timamva kuti Miriamu mlongo wa Aaroni adadzipatula ku gulu lija atakatenga malinga akakhala payekha nkumayimba ndi akuti azimayi adamulondola. Ndiye kuti awa anayimba mapaokha motsogozedwa ndi mlongo wa Aaroni Miriamu. Komanso tikamaona pa buku la 1 chapter 9 pamene paso paliko chitsanzo chimene chimaonetsa kuti mayimbidwe otelewa anakhalapo. Pa 1 chapter 9 verse 33 pali mawu onena kuti ndipo awa ndi oyimba akulu a nyumba za makolo a Levi okhala mzipinda omasuka ku ntchito zina, pakuti anali nayo ntchito yawo usana ndi usiku. Apa pakukamba za panali ena amene anasankhidwapo kuti akhale oyimba. Ndiye pamenepa ndi pamene sipaperekapo chitsanzo choti m'chipangano chakale panali ndithu mayimbidwe ena amene anthu amadzipatula ndi kuyimba paokha pa zifukwa zimene anali nazo pa nthawi imeneyo. Tikaonanso pa 2 Samuel chapter 19 mu verse yake ya 2 Samuel chapter 19 mu verse yake 35. Verse yake 35 unena motere: lero ndili nazo zaka 53, kodi ndikhoza kuzindikiranso kusiyanitsa zabwino ndi zoyipa? Mnyamata wanu ndikhoza kodi kuzindikira chimene ndidya kapena kumwa? Kodi ndikhozanso kumva mawu amuna ndi akazi oyimba? Apa ndi zitsanzo zina zimene mu chipangano chakale chimaonetsa kuti nthawi zina anthu amadzipatula nkuyimba mapaokha. Choncho ku chipangano chakale nkumene kuli zitsanzo za mayimbidwe ogawana. Koma tikabwera mu chipangano chatsopanochi, mwina
ndisanakhazikike kuti mulamuliro wa baibulo mu chipangano chatsopano mulibe chitsanzo cha mayimbidwe awa. Mwina tibwere pa Machitidwe chapter 17 mu verse yake ya 28 kuti mwina ena akhozumata ife bwanji mmene amalankhulira Paulo analankhula motere. Pa Machitidwe chapter 17 mu verse yake ya 28 akuti pakuti mwa iye tikhala ndi moyo ndi kuyendayenda ndi kupeza mkhalidwe wathu, monganso enanso akuyimba anu ati pakuti ifenso tili mbadwa zake. Paulo pamene amalankhula mawu akuti monga enanso akuyimba anu, pamene pafuna kutanthauza kuti chipembedzo chimenechi chinali ndi mayimbidwe amagulu, koma adakawamva ena akuyimba awo alutchulapo maonena kuti ife ndife mbadwa zake. Mmafuna poyamba pamvetsetseke kuti Paulo anali mu mpingo wa Ambuye nde adamva zakapembedzedwe kanzathu Arene kuti amapembedza mafano samamudziwa Mulungu woona. Ndi adafuna atapita kuti akaone kuti amachita motani, ndi adakapeza kuti Arene alambira mafano. Komanso pa maguwa ansembe amene anayikapo mafano panali guwa lina limene lidalembedwa kwa Mulungu osadziwika. Ndiye Paulo adati ndaona kuti muli ndi khama, muli ndi chidi ndi kupembedza, koma zimene ndiona mupembedza ndapezaponso guwa lansembe lolembedwa kwa Mulungu osadziwika. Ndiye ine ndikulalikirani za Mulungu amene simumutaniyo. Ndi apa pa verse 28 amati Mulungu amene simumudziwayo ndi amene adalenga kumwamba ndi dziko lapansi. Mulungu ameneyi namvako ena akuyimba anu anadzatchulapo mnyimbo yawo anena kuti ife ndife mbadwa zake. Ndiye tsono ngati ife tili mbadwa zake sitiyenera kumfanizira ndi zinthu zimene mwayika maguwa ansembe. Ndiye kuti maoti ena akuyimba anu apa makamba kuti kuchipembedzo cha Atene chimene chinali chipembedzo chachikunja chimene sichinali chipembedzo cha Ambuye anali nawo mayimbidwe amagulu muchipembedzo mwawomo. Koma Paulo adapita kuti akawuziza Mulungu woona. Koma tikapita ku mpingo wa Ambuye amene Yesu amene ali mwini chipangano chatsopano, mu mpingo mulibe mayimbidwe okhudzana ndi magawano ngati mmene chimachita chipangano chakale, komanso mmene chimachita chipembedzo ichi chachikunja chimene nchawo kwawo kwa Atene amene ankapembedza mafano. Chitsanzo za kayimbidwe ka mchipangano chatsopano tikawerenga Mateyu chapter 26 mu verse yake ya 30. Mateyu chapter 26 mu verse yake ya 30 patipatsa mmene mpingo unayimbira. Machitidwe chapter Mateyu 26 pamene ophunzira amene anali pamodzi ndi Yesu adayimbira. Pa verse 30 akuti ndipo pamene anayimba nyimbo anatuluka kunka ku phiri la Azitona. Ndiye kuti apa akamati anayimba nyimbo akutanthauza kuti onse amene anali pamenepo anayimba nyimbo pamodzi. Tikaonanso makalata a Paulo amene amalembera akhristu makapo walangiza zokhudzana ndi kuyimba. Tikaona buku la Kolose chapter 3 verse yake 16. Pa buku la Kolose chapter 3 verse 16 palinso uthenga umene Paulo amalankhula powalangiza zokhudza mayimbidwe. 3 verse 16 akuti mawu a Khristu akhalitse mwa inu chichulukire mu nzeru yonse ndi kuphunzitsa ndi kuyambirana eni okha ndi masalimo ndi mayamiko ndi nyimbo zauzimu, kuyimbira Mulungu ndi chisomo mu mtima mwanu. Ndipo chilichonse mukachichita m'mawu kapena mu ntchito chitani zonse mu dzina la Ambuye Yesu ndi kuyamika Mulungu Atate mwa Iye. Pamene Paulo amalembera kalata akhristu aku Akolose amawuza ndithu kuti chinthu china chofunika mpingo uzichita ndi kuyimbira ndani? Kuyimbira Mulungu. Ndipo pamene Paulo poonetsa anaonetsa kuti mpingo umayimbira onse uli ogwirizana pa chinthu chingati mpaka kugwiritsa ntchito maono kuti kuyambirirana wina achita kuyimba pamodzi wina tonse tikamayimba tizilandirana kuyambitsa nyimbo tonse tikuyimbira limodzi. Ndiye chifukwa Paulo amagwiritsa ntchito mawu amenewa. Ndiye kuti aukana mayimbidwe oti ena ayimba ena angokhala, ena ayimba ena angokhala, mayimbidwe otelewa soyenera mu ulamuliro wa Khristu. Analinkulanso Paulo pa Efeso chapter 5
maofanana ndi omwewo mu vesi yake ya 19. Pa Efeso 5:19 akuti ndikudzilankhulira nokha ndi masalimo ndi mayamiko ndi nyimbo zauzimu kuyimbira m'malimba a Ambuye mu mtima mwanu. Apafunupitiza ndithu kuti adagwiritsa ntchito mawu akuti m'malimba a mu mtima mwanu paja anzathu achipangano chakale nthawi zina amagwiritsapo ntchito mwina mayimbidwe azida koma tsopano muchipangano chatsopano lina kuti feyo m'malimba athu azikhala mu mtima. Ndero ndauza sori kumapene tukamba zakwayo komanso zida ngati tingagwiritse ntchito chida chikhale mtima wathu osati gitala osati ng'oma osati zinthu zina. Ndiye chifukwa chake anagwiritsa ntchito mu njira ili imeneyo akuti kuti tigwiritse ntchito m'malimba a Ambuye mu mtima mwathu. Choncho tikaona mayimbidwe a chipangano chatsopano tikayenda m'makalata onse amene Paulo adalankhula amatsimikiza ndithu kuti akhristu ayenera kuyimbira pamodzi. Pa Hebrew chapter 13 verse yake 15 akuti potero mwa iye tiperekere nsembe yakuyamika Mulungu ndiyo chipatso cha milomo yovomereza dzina lake. Milomo ya aliyense amene wabwera kudzalambira Mulungu ikafika nthawi yakuyimba alenge mbali yotani yoyimba. Choncho mu chipangano chatsopano mayimbidwe amene alipo mu chitsanzo chochokera m'Baibulo ndionena kuti tonse tizimbira pamodzi. Pamene mu chipangano chakale ndimene mwaonetsapo zitsanzo zoti nthawi zina zimatheka kagulu kena kutani kuyimba wena osayimba mchipangano chakale. Koma kwa ife amene tili mchipangano chatsopano kuyimba kwathu umene Baibulo litionetsa ndi kuyimbira pamodzi. Choncho mukafunsa kuti kodi Mulungu kapena kuchokera ku mawu a Mulungu nkhani ya kuyimba Baibulo limati chani? Baibulo limaonetsa kuti mchipangano chatsopano tonse ndifoyenera kuyimbira pamodzi. Tasiyana ndi imene anzathu achipangano chakale amatani amapangira ndithu. Pamene mafotokoza zimenezo zinadzandipatsano maganizo onena kuti pena mwina timayiwala tikakumana kuti tipembedze Mulungu kuti kodi oonera chipembedzo chathu ndani. Ndentha zina tikayiwala pamenepo nchifake mwina timapanga zinthu zina mosemphana ife tayiwala amene amaonera chipembedzo chathu. Izi ndinofotokoza ife chonera nthawi zina mwina tinadirapo kukaonera masewera ampira anthu. Timu iyi ndi timu ikamamenya akamamenya muja amaonetsetsa kuti ndewo awina koma amaonetsetsa kuti asangalatsa amene abwera odzaonera. Mzedi. Tikupeza sori nthawi zina mu chipembedzo tidziganizira motero. Kodi pamene takumana kuti tipembedze oonera chipembedzo chathu ndi ndani? Ndiye tikakumbukira kuti oonera chipembedzo chathu ndi Mulungu. Ndiye tidzikumbukira kuti pamene tikabwera kumakwaya timaona kuti timakhangati cholinga oonera chipembedzo chathu amakhangati wasintha pang'ono. Chifukwa chani? Tikamayimba anthu aja amayimba kuti anthu amene akutionera wadziwenso kuti koma pano tili pali ndani pano ngati pali kwaya ndi ndani ndife. Chifukwa timazoona nthawi zina koma kwaya imene bwino koma ijayi asayimba bwino. Chifukwa chani yankhula zimenezo aja akamayimba amayimbira oonera wakuti awatani. Pamene kuyimbira Mulungu tonse timene oyimba kuyimbira Mulungu palibe poonerera chipembedzo mu chipembedzo poyimba. Nchifukwa Paulo yamati ndamva akuyimba anu ndiye kuti amadziwa kuti awa amayimbira iwowa osamayimbira Mulungu. So makwaya amaphwanyanso lamulo limenelo ndithu limene loti limasintha munthu amene anena kuti kapena limasintha oonera chipembedzo chathu. Komano pamene mmakamba za chipangano chatsopano chiyazandipatsanso chipangano chatsopano chake chiyazandipatsanso funso limene nthawi zina anthu amakhala nalo lonena popeza zipangano kale zinalimo ndelero pali vuto lanji. Mesa mafotokoza kuti pangano yakale anthu amayimba ndi magulu timaona ena ndelero mutiretseranji. Zikomo kwambiri. Mukoza muthandiza bwanji munthu atakhala ndi funso limene? Poyamba tizidziwa kuti pali chifukwa kuti pakhale chipangano chakale ndi chipangano chatsopano. Mulungu kuti asinthe kuti zimene zinali mu chipangano chakale zisabwere mu chipangano chatsopano pali chifukwa. Ndiye ife tikapanda kudziwa chifukwa chimene chapangitsa zimenezi ndiye kuti nchifukwa chake tuganiza kuti palibe chani pakudzuka pandapo pandere. Poyamba tidziwe kuti ku chipangano chakale pali zinthu zambiri zimene zinkachitika zimene mu chipangano chatsopano sizidatani. Tinakamba zoti ku chipangano chakale tamagwiritsa ntchito amayimba pogwiritsa ntchito zida. Miriamu mlongo wa Aroni pa Exodo chapter 15 verse yake ya 20 adakagwira lingaka. Komanso pamene Davide amalamulira Israeli kuti ayimbire Mulungu nyimbo pa Masalimo 150 kuyambira verse 3
adati timuimbire mulungu komanso pogwiritsa ntchito zida. Ndiye kuti muchipangano chakale zimenezo zimaloledwa pamene iwo ankamuimbira mulungu, koma muchipangano chatsopano mulibe. Ndiye kuti pali chifukwa chimene chapangitsa zimenezo. Tidziwe kuti kuchipangano chakale anthu amapereka nsembe zija za nyama, koma muchipangano chatsopano zimenezo mulibe. Ndiye akunena kuti chipangano chakale nchopita nchofanizira. Ndiye kuti tikamati nchofanizira kuti tiziphunzirapo kuti anzathu atachita mosemphana ndi mulungu kodi zidawathera bwanji, nanga atachita chifuniro cha mulungu odachita motani. Zimenezo zitithandiza kuti zimenenso mulungu otilamulira ife mchipangano chatsopano tikazisokoneza tikumananso ndi mavuto, tikazichita bwino tidalitsika. Chipangano chakale chinalipo chimene mulungu anapangana ndi anzathu akale, koma pakubwera kwa Khristu Yesu anasintha kuti chipangano chakale zimene zinali zachilema zikhale kuti komweko. Kuchipangano chatsopano ayi. Chifukwa chake pa Yohane chapter 4 verse yake ya 22 Yesu anena kuti pafunga kulambira kwa ife tilambire mu mzimu komanso m'choonadi. Choncho si bwino kutenga zimene zinali mchipangano chakale zimene mulungu sanazilole kuti zibwere muchipangano chatsopano ife nkuzitumikira, pamenepo ndi kuti sitinachite molondola. Choncho ngati chipembedzo chinene kuti poti ife tifa chipangano chatsopano koma poti tizitenga zimene zinkachitika mchipangano chakale tibweretse mchipangano chatsopano, ndiye kuti sakudziwa kuti kodi mulungu posintha mapangano anasintha pa chifukwa chake. Kwambiri I think mwatithandizira chifukwa chonena kuti taona ndithu chipangano chakale ngakhale zinalipo koma chipangano chatsopano ananenanso kuti kaimbidwe kake ndi ana. Nenga tikanena kuti kaimbidwe kake nkuti tonse tidziimbira pamodzi sitingamatite tikatengenso ndi zitatu. Ndilo lamene tipatsa lamulo akhanga tumutenga ngati sakudziwa chimene akupanga. So munthu atakhala aganize kuti apeza chipangano chakale zinalimo ndiye tikazitenga ngati angafuna kokatenganso opereka nsembe yozinyama akozokatenganso zimenezo asakhale osankha zomukondweretsa zokhazokha. Timaphunzira nthawi zina mulungu amuwuza Petro kuti zimene zili pa Matthew chapter 10:11 amene kuti zimene zili mmene mozoyiphanuje. Ndiye Petro adayankha kuti ine pakamwa panga sipapita kanthu konyatsa kapena kanthu amba, koma mulungu anamuwuza kuti chimene mulungu wachiyeretsa usachichulenso chinthu chota amafuna ndauza kuti sayenera kuchita zinthu zotsutsana ndi mulungu. Ndiye ngati mulungu mchipangano chatsopano maimbidwe athu adatipatsa, ndiye kuti ife timati tichitabe chipangano chakale tutsutsana ndi zimene mulungu otilengayo amafuna. Pamene tikupita kumapeto kwa phunziro lathu, nthawi zina ngakhale mwayamba uyankha komabe munthu uba amatoka kuti ndikwabva ndithu anthuwa koma amaphwanya mawu ati makwayawo pali mawanja amene mungati sinakathazi ena timayang'ana maonero kuti musaimbe kwaya. Ndi mawu amene usitu wapeza ndiye kuti palibepo ndi mawu amene ruta tuphwanya. Ziko kuti aganiza molondola ndithu kuti aganiza morero. Poyamba tinene kuti kwaya monga taonera kuti muchipangano chatsopano mulamuliro wa Baibulo mulibeko. Ndiye kuti ngati munthu ayimbe kwaya paonetsa kuti munthuyu sachita zimene mulungu aunena auchita zimene autani aufuna. Chinthu choyamba tidziwe kuti chipembedzo chimene chimagwiritsa ntchito kwaya amasandutsa malo opembedzera kusandutsa malo ampikisano. Pamene malo opembedzera si malo ampikisano. Munatchulapo kuti kumati kwaya inde muona beba ndiye kuti tasandutsa malo opembedzera kukhala malo ampikisano. Ndikudula ndi mbonkhono mbuyomo panali nkhani zina zimene akuti pa mpingo pena panapezeka kuti achinyamata ena awukira atsogoleri. Kunena kuti timbe kwaya mmatiripiritsa ndiye tikakupatsani ndalama atsogoleri kuti mutiyike simutiyikaso koma mukondawa. Ndiye mpakana panali chipwirikiti mpaka tsiku limenelo mapemphero sanachitika mpakana khangati panabwera apolisi ndithu ngati ndisakulakwitsa nkhani imeneyo. Ukafufuza akapereka ndalama za kwaya sakuapatsa mpata koma atsogoleri awo kuti akonda kwaya zina sizola amakonda kwaya zina ife yake njani. So ndimangofuna kunena kuti nthawi zina zimenezi malo achipembedzo awonongeka chifukwa choti tipangirapo ngati malo a entertainment osangalatsa si achipembedzonso. Chinthu china tidziwe kuti ndinakambapo kuti chipembedzo chimene chachitika kumbali yogwiritsa ntchito makwaya amatha azimayi pa okha uyimba. Ndiye kuti ayima pamaso pa mpingo onse azimayi azimba ndiye abale kapena kuti amuna ungakhala chete
ndiye kuti akangati aphunzitsidwa ndi amayi aja. Pamene paone Timoto chapter 2 pa verse yake yoyambira verse 11 mpaka musimu atsimikiza kuti akazi akhale chete mu mpingo kapena kuti akazi asatsogolere. Choncho ngati akazi ayimba nyimbo pamaso pa mpingo ndiye kuti atsogolera ndi mpingo lonsoli chete ndiye kuti akazi aja kutsogolera chipembedzo. Zimene mulamuliro wa Baibulo nzosatani zosaloleka. Ndiye kwaya ndi chinthu chimodzi chimene chili chosemphana ndi dongosolo la Mulungu pakapembedzedwe kathu. Anthu amsezi namangozilimbikira. Ndaonapo mpingo mene simkhala makwaya koma ayikachidwe pa nkhani ya Bible study. Mpingo mene wanthu ambiri amadziwa Baibulo kwambiri kusiyana ndi chipembedzo chimene chili pa anthu amakalamba mamulungu osadziwa. Kusonyeza kuti chinthu ichi sichoyikidwa ndi ndani? Ndi Mulungu. Kusiyana ndi Bible study imene Mulungu amafuna kuti tiphunzire mawu a ndani? Mawu a Mulungu. Choncho kwaya ndi njira imodzi imene imaphwanya dongosolo la Mulungu pakapembedzedwe kathu. Ngakhale nthawi zina anthu amene amalimbikira kwaya amabwera ndi fundo loti mesa mu kwaya muja kapena mu nyimbo mujanso timalalikira mawu a Mulungu anthu amatembenuka mtima. Nende zina ndimadzafunsa kuti kodi muli ndi chitsanzo chimene mu Baibulo anthu anapitapo kukayimbira nyimbo anthu nkutembenuka mtima? Kapena mulibe. Koma pamene palenso pamene anthu anatembenuka mtima panali cha mawu a Mulungu anaphunzitsidwa mawu a Mulungu. Ndiye kuti ife tisaone ngati kuti Mulungu sanadziwe kuti chimene chizisintha anthu ndi ulaliki kapena mawu a Mulungu. Koma ife tiona ngati kwaya ndi imene yofunikira. Komanso ngati muone monga amene munafotokozera muja zikuonetsa ndithu kunena kuti muchipembedzo mwakhala malo achisangalalo. Akhala malo achisangalalo za Mulungu zimakauti muwachotsamo ngoti tichita bwanji kuti tisangalatse anzathuwa kapena ife tisangalale pamene chipembedzo Mulungu achika kuti anthu akondweretse ndani? Akondweretse Mulungu. Pamene tupita mapeto nthawi zina munthu akuzokhala ndi funso loti muli munthu zoti anthu amene amayimba kwaya mpaka nakozokapsa. Muona kuti kwaya ikozokapakizoti anthu akapsa ndithu. Chigemulo cha mwini wake Mulungu koma chimene ndifuna kuti anthu amene angakhale funso imene athandizepo. Pa Levitico chapter 10 mu chipangano chakale mwina sindizo kuti angaphunzire ndi kumvetsa bwanji. Pa Levitico chapter 10 pali nkhani ya Nadabu ndi Abihu amene anali oyenda mocha sembe. Ndiye Mulungu adawauza moto oyenera kuwotchera sembe. Ndiye tsopano anthu achika kwa nthawi yocha sembe koyambirira amapita kukatenga moto umene Mulungu adawauza. Koma kuti chimene chidadzachitika tsiku lina lake odabweretsa moto pa guwa la sembe kumwamba moto wachilendo. Nukhulupirira kuti chimene chinawapanga awa kuti yobweretse motowu fundo yake idalionena kuti mesa moto ndi moto. Kodi Mulungu pamene ankawauza kuti moto muzikatengawo sankadziwa kuti moto ndi moto. Koma iye ankafuna kuti anthu akafuna kucha sembe moto azikatenga umene adawauza. Koma Nadabu ndi Abihu adabweretsa moto umene Mulungu sanawauze. Ndiye icho chidachitika Mulungu anabweretsa moto anthu aja udawapha. Maganizo oti moto ndi moto adapangitsa Nadabu ndi Abihu kuti Mulungu awape. Ndidziwa kuti solero munthu anganene kuti mesa kuimba nkuimba. Kodi tsono ngati kuimba nkuimba chifukwa chani Mulungu alola kuti chipangano chatsopano atilongosole limene tingayimbire polekana ndi chipangano chakale. Chimenechi nchofunika anthu achitani achidziwe. Choncho Mulungu amafuna akanena kuti mutere inu angumuchite zili zimenezo. Musayikemo wanu maganizo oti titere poti tiona kuti pali butani kusiyana. Ndiye ngakhale tilibe chigemulo choti amene mu mpingo mwanayika makwaya akapsa koma chenjezo ndi limenelo kuti kodi Mulungu adawononga bwanji Nadabu ndi Abihu pamene anabweretsa moto umene Mulungu sanawauze. Tikati tione Mulungu anatiuza ndithu kuti timuimbire koma anakonda kuti pamene akumana ngati muchipembedzo tonse pamodzi tiimbire pamodzi. Komanso akunena kuti ligwiritse ntchito zida zake khale mtima wathu ndi milomo yathu. Ndati Mulungu pali zinthu zimenezo zimene anachotsa. Mulungu safuna mumupembedza kugwiritsa ntchito zida magitala zimene zenze chipangano chakale zimenezo mu chipangano chatsopano. Komanso Mulungu mu chipangano chatsopano safuna makwaya. Ndio tanthauza kuti inu amene munomvera ngati munganene kuti kuimba nkuimba inde mukhoza kutero chifukwa cha maganizo anu koma kutengera lamulo la Mulungu anakoza kayimbidwe kolondola. Ngati mukusempha kayimbidwe kolondola kwa Mulungu musemphana ndi Mulungu zimene zimabweretsa ndithu mavuto pamapeto pake. Chisankho chili ndinu. Tikuyamikeni m'bale wathu
mama kapotithandizira programu yathu ya tsiku la lero munali ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36 komanso ndinenso ndi m'bale wanga uno Namanika Malunje mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu ndi makhawu mitundu ku Lilongwe mudzi mwa Sanduliza. kufikiranso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse amen. ati ambuye naita na ine naita na ine dzapumulire kuno mwanawe dzapumulire kuno iweyo tsamira mutu mwanawe